Hai Shalom, salam sejahtera. Bertemu kembali kita di dalam ruangan Bicara Sabda. Sekali lagi bersama saya, Pastor Arwin akan membahaskan sebuah lagi topik yang menarik mengenai kepimpinan. Tema yang saya pilih untuk dibahaskan pada minggu ini adalah pemimpin bertumbuh. 3 pemangkin rohani yang wajib ada. Teks yang saya pilih daripada Alkitab adalah 2 Timotius bab yang kedua, ayat yang ke-15, yang berbunyi seperti ini. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah, sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Para pemimpin yang saya hormati, mari kita renungkan sejenak. Berapa ramai di antara pemimpin yang pernah kita kenal, yang sungguh bersemangat, yang begitu berpotensi, tetapi akhirnya hilang arah atau tidak lagi relevan. Mereka bukan gagal karena kurang bakat atau tidak ada peluang, tetapi karena satu perkara yang sering diabaikan, yaitu mereka berhenti bertumbuh. Pertumbuhan bukan pilihan bagi seorang pemimpin. Pertumbuhan adalah kemestian bagi seorang pemimpin. Ia adalah keperluan yang mutlak bagi pemimpin. Tanpa pertumbuhan, seorang pemimpin akan terperangkap di dalam hadnya yang tersendiri. Dia tidak boleh pergi lebih jauh, apalagi untuk membawa orang lain lebih jauh ke depan. Ada 3 alasan menurut saya mengapa pertumbuhan itu penting bagi seorang pemimpin. Yang pertama, pertumbuhan berupaya untuk meningkatkan kapasiti seorang pemimpin. Kapasiti perlu bagi pemimpin kerana pemimpin hanya dapat mengangkat, menanggung, memikul, memimpin sejauh atau sebesar mana kapasitinya. Seorang pemimpin dengan kapasiti yang kecil tidak mampu untuk memikul beban atau tanggungjawab besar. Tetapi seorang pemimpin yang memiliki kapasiti yang besar, dia mampu pergi lebih jauh, dia mampu memimpin lebih efektif. Nah, untuk kita mencapai kapasiti yang semakin besar setiap hari, kita perlukan pertumbuhan. Pertumbuhan adalah alat yang sangat bagus untuk meningkatkan kapasiti kepimpinan kita. Nah, bayangkan sebuah cawan yang kecil. Cawan yang kecil hanya mampu menampung bilangan air yang sedikit. Tetapi cawan yang besar atau besen yang besar, dia mampu menampung air yang lebih banyak. Demikian juga, jika kapasiti kita kecil, kita hanya dapat menampung beban atau tanggungjawab yang kecil. Tetapi jika kapasiti kita besar, kita dapat menanggung dan memikul tanggungjawab yang lebih besar. Dengan itu, saudara dan saudari, semakin kita bertumbuh, semakin besar kapasiti kita untuk memimpin dengan lebih berkesan. Yang kedua, pertumbuhan mampu untuk meningkatkan pengaruh seorang pemimpin. John Maxwell berkata seperti ini, leadership is influence, nothing more, nothing less. Dalam bahasa Melayu bunyinya seperti ini, kepimpinan adalah pengaruh, tidak lebih dan tidak kurang. Untuk seseorang pemimpin dapat memimpin sekelompok orang, dia perlukan pengaruh. Karena pengaruh itulah yang mendorong sekelompok orang itu untuk ikut, untuk berubah, untuk mendengar, untuk akur kepada kehendak ataupun kepada pimpinan seorang pemimpin itu. Nah, tanpa pengaruh, dia tidak dapat memimpin apalagi membawa perubahan. Jadi dunia hari ini memerlukan pemimpin-pemimpin yang berpengaruh. Jadi untuk kita tetap berpengaruh dan tidak menjadi pudar, kita harus bertumbuh setiap hari. Yang ketiga, pertumbuhan juga dapat meningkatkan kemahiran untuk beradaptasi. Para pemimpin yang saya hormati, dunia pada hari ini tidak statik. Dunia sering berubah. Masalah yang kita lewati pada hari ini sangat berbeza dengan 5 atau 10 tahun yang lalu. Jika kita tidak berkembang, kita akan menggunakan pendekatan yang lama untuk menyelesaikan masalah-masalah yang baru. Dan ini pasti akan membawa bencana di dalam kepimpinan kita. Oleh itu, pemimpin yang bertumbuh adalah pemimpin yang fleksibel dan bersedia untuk menghadapi perubahan-perubahan dengan bijaksana. Jadi, soalan pentingnya ialah, adakah kita sedang bertumbuh atau kita hanya bergerak tanpa perubahan yang bermakna? Malam ini kita akan melihat 3 pemangkin utama yang membantu pertumbuhan kita sebagai seorang pemimpin.
Sebelum kita mengenal 3 pemangkin yang wajib ada untuk membantu pertumbuhan kita, izinkan saya untuk memberikan sedikit penerangan mengenai pemangkin ini. Nah, pemangkin adalah sesuatu yang mempercepatkan atau menggalakkan perubahan, pertumbuhan atau perkembangan. Dalam konteks kepimpinan, pemangkin merujuk kepada faktor atau elemen yang membantu untuk mempercepatkan dan memperkukuhkan pertumbuhan rohani seorang pemimpin. Dengan arti kata lain, pemangkin adalah booster yang menggalakkan seorang pemimpin untuk bertumbuh dan bertumbuh dan bertumbuh lagi. Apakah 3 pemangkin rohani yang wajib ada? 1. Disiplin. 2. Lingkungan. 3. Accountability. Ini adalah 3 pemangkin rohani yang wajib ada dalam diri seorang pemimpin untuk dia semakin bertumbuh dan berkembang dalam kepimpinannya. Para pemimpin yang saya hormati, apakah yang membezakan seorang pemimpin yang biasa daripada pemimpin yang luar biasa? Jawabannya adalah disiplin. Seseorang mungkin boleh bermula dengan karisma, dengan bakat, atau dengan pengaruhnya. Tetapi untuk dia dapat bertahan dengan lama, dia memerlukan disiplin. Nah, disiplin adalah komitmen untuk terus bertumbuh. Walaupun sukar, walaupun penat, dan walaupun tiada siapa yang melihat. Paulus menegaskan hal ini kepada Timotius dalam 1 Timotius 4 ayat yang ke-7. Dia berkata, latihlah dirimu untuk beribadah. Dan saya percaya bahawa kata-kata ini juga ditujukan kepada kita semua, para pemimpin, supaya kita melatih diri kita. Dengan arti kata lain, melibatkan diri kita di dalam disiplin. Kita perlukan disiplin, para pemimpin semua, kerana disiplin membantu pertumbuhan yang menyeluruh. Disiplin membantu kerohanian kita untuk tetap kuat. Disiplin membantu emosi kita agar kita tidak dibawa oleh arus kemarahan kita atau arus kekecewaan kita dan putus asa. Disiplin membantu fizikal kita supaya kita sentiasa dalam keadaan yang sehat agar kita dapat melayani dengan baik. Disiplin juga membantu kita dengan buku bacaan yang kita baca, meningkatkan tahap pemikiran kita, tahap pengetahuan kita supaya kita dapat melayani dengan atau memimpin dengan baik. Jadi disiplin membantu pertumbuhan yang menyeluruh, saudara dan saudari. Kerana itu, disiplin adalah pemangkin rohani yang amat berguna. 2. Disiplin membantu menjadikan pemimpin itu kuat. Paulus menulis dalam 1 Korintus bab yang ke-9 ayat yang ke-25. Dia berkata, setiap orang yang turut mengambil bahagian dalam pertandingan menguasai dirinya dalam segala hal. Perhatikan, mereka yang bertanding, mereka menguasai dirinya di dalam segala hal. Lihat para atlet, lihat ahli-ahli sukan, lihat pemain-pemain bola sepak yang kamu gemari. Mereka tidak hanya mengharapkan bakat, tetapi mereka berlatih setiap hari. Mereka jaga pemakanan mereka, mereka berdisiplin dalam kehidupan mereka. Nah, kerana itu mereka dapat memberikan sebuah prestasi yang sangat cemerlang. Nah, begitu juga dengan seorang pemimpin. Tanpa disiplin, pemimpin akan cepat letih, mudah putus asa, dan akhirnya gagal dalam kepimpinannya. Kerana itu, disiplin penting. Disiplin menguatkan seorang pemimpin. 3. Disiplin menjadikan pemimpin itu efektif. Dalam 2 Timotius bab yang ke-2 ayat yang ke-15, Paulus berkata kepada Timotius seperti ini, berusahalah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran. Seorang pemimpin yang berdisiplin lebih cekap, lebih tajam dalam membuat keputusan dan lebih dihormati oleh orang yang dipimpinnya. Dan saya percaya bahawa seruan Paulus itu kepada Timotius merupakan juga seruan kepada kita bersama, supaya kita ini berusaha, berkomitmen di dalam disiplin agar kita menjadi pekerja-pekerja yang tidak usah malu. Timotius adalah seorang pemimpin yang muda yang menghadapi banyak cabaran, tetapi dia tetap berdisiplin dalam ajaran, dalam pelayanan dan kesetiaannya kepada Tuhan. Paulus mempercayakan kepadanya tugas besar karena dia tahu Timotius memiliki disiplin untuk terus bertumbuh dan menjadi pemimpin yang efektif. Jika kita mau bertumbuh sebagai pemimpin, adakah kita cukup berdisiplin dalam kehidupan kita pada hari ini? Mari kita renungkan bersama.
Pemangkin rohani yang kedua yang wajib ada adalah lingkungan. Ramai orang yang tidak tahu bahawa lingkungan memiliki pengaruh yang sangat kuat dalam kehidupan seseorang. Lingkungan boleh menjadi sesuatu yang akan mendorong seseorang untuk maju, untuk kuat, untuk menjadi lebih efektif. Tetapi juga lingkungan boleh menjadi pendorong bagi seseorang itu untuk jatuh. Sebab itu kita melihat, saudara dan saudari, dalam Amsal bab yang ke-13 ayat yang ke-20, dia memberi sebuah peringatan untuk kita bersama. Nah, penulis Amsal berkata seperti ini: siapa bergaul dengan orang bijak menjadi bijak, tetapi siapa berteman dengan orang bebal menjadi malang. Kerana itu saya berkata bahawa lingkungan boleh menjadi pemangkin yang membangkitkan kita dan mendorong kita dalam pertumbuhan, tetapi dia juga boleh menjadi racun yang menghancurkan potensi kepimpinan kita. Kerana itu seorang pemimpin perlu berada di dalam lingkungan yang baik, lingkungan yang membina, lingkungan yang membangun. Nah, bayangkan seorang atlet yang ingin menjadi juara. Jika dia berlatih bersama-sama jurulatih yang kuat, jurulatih yang berpengalaman dan rakan-rakan yang bersama-sama bersemangat, dia akan cepat berkembang, dia akan cepat bertumbuh, dia akan menjadi lebih efektif di dalam sukan yang diceburinya. Begitu juga dengan pemimpin. Apabila pemimpin kita dikelilingi oleh orang-orang yang bijak, orang-orang yang berdisiplin dan berintegriti, kita akan terdorong untuk bertumbuh ke tahap yang lebih tinggi. Kenapa? Kerana Amsal 27 ayat 17, dia berkata seperti ini: besi menajamkan besi, orang menajamkan sesamanya. Ketika kita berada dalam lingkungan yang saling membangun, saling menajam, saling menguatkan, wow, saudara dan saudari, pertumbuhan kita akan menjadi lebih cepat. Kita akan menjadi pemimpin yang lebih efektif. Kita akan menjadi pelayan yang lebih cekap dalam segala sesuatu. Pemimpin yang hebat tidak bertumbuh sendirian. Dia perlukan lingkungan yang sehat untuk dapat bertumbuh dalam kepimimpinannya. Kerana itu kita perlu mencari lingkungan yang sehat untuk kita dapat bertumbuh. Kerana itu Paulus memberikan amaran dalam 1 Korintus 15 ayat 33. Janganlah kamu sesat, pergaulan yang buruk merosakkan kebiasaan yang baik. Seseorang yang baik bila dia berada dalam lingkungan yang salah, dia akan totally binasa. Kerana itu saya mau menggalakkan kita, saudara dan saudari, para pemimpin yang saya hormati. Perhatikan siapa yang ada di sekeliling kita. Siapa yang menjadi sumber nasihat, sumber untuk kita menerima nasihat, menerima teguran atau bimbingan. Perhatikan apakah mereka ini memberi nasihat yang baik ataupun nasihat yang tidak baik. Nah, seorang pemimpin itu harus menjadi selektif untuk dia memastikan dia berada dalam lingkungan yang benar. Kerana lingkungan yang benar inilah yang akan menjadi booster atau pemangkin bagi dia untuk tetap bertumbuh di dalam kepimpinan. Saudara dan saudari, jangan korbankan panggilan anda hanya untuk lingkungan, tetapi eloklah anda korbankan lingkungan anda untuk mencapai tujuan dan matlamat anda, kerana ini lebih baik. Ini lebih baik. Perhatikan anak Salomo. Setelah dia diberikan kerajaan yang begitu megah dan luar biasa, dia tidak mendapatkan nasihat yang benar daripada tua-tua, tetapi sebaliknya dia mencari nasihat dari golongan yang muda, mentah dan tidak berpengalaman, bahkan toksik, yang akhirnya menyebabkan kerajaan Israel itu terbelah menjadi dua bahagian. Lihat bahawa pengaruh lingkungan dapat merosakkan raja itu. Demikian juga saya berkata kepada kita, kalau hari ini kita tidak berhati-hati dengan lingkungan kita, tidak menjadi selektif, kita juga bakal mengalami kehancuran yang sama. Pemangkin rohani yang ketiga yang wajib ada pada diri seorang pemimpin adalah accountability. Saudara dan saudari, para pemimpin yang saya hormati, pada hari ini ramai pemimpin-pemimpin rakan sekerja kita yang jatuh kerana mereka tidak memiliki accountability. Mereka tidak mau ditegur oleh orang, mereka tidak mau menerima nasihat. Paulus memberi nasihat yang sangat kuat kepada Timotius. Dia berkata, jangan seorang pun menganggap engkau rendah. Perhatikan, Paulus menjadi pribadi yang bertanggung jawab kepada Timotius. Timotius punya accountability kepada Paulus.
Dia merelakan Paulus menegur, dia merelakan Paulus memperbetulkan, dia merelakan Paulus bahkan membimbing dia dalam jalan-jalan kepimpinannya. Demikian juga dengan kita, saudara dan saudari. Seorang pemimpin tidak boleh berjalan sendiri dalam hidupnya. Dia perlukan pertimbangan, dia perlukan nasihat, dia perlukan dorongan, dia perlukan insan-insan yang berani untuk menegur kalau dia berbuat sesuatu yang salah, kalau dia berfikir dalam pemikiran yang tidak benar, kalau dia membuat keputusan yang tidak seharusnya. Dia perlukan orang seperti ini. Nah, seorang pemimpin hanya boleh menjadi teladan jika dia bersedia untuk dipertanggungjawabkan atas tindakannya. Apa itu accountability? Secara sederhana, accountability itu bermaksud kesediaan seorang pemimpin untuk bertanggung jawab kepada orang lain atas tindakannya, keputusannya, dan kehidupan rohaninya. Nah, ia bermaksud seseorang itu bersedia menerima teguran, bimbingan, dan juga berani untuk menerima tindakan disiplin jika perlu. Hari ini kita melihat ramai hamba-hamba Tuhan yang tidak mau menerima disiplin daripada pihak atasannya. Mereka menjadi ego, mereka menjadi sombong, mereka rasa kecewa atau terhina bila tindakan disiplin dilakukan, dan akhirnya membuatkan mereka memisahkan diri dari organisasi ataupun meletak jawatan dan sebagainya. Saudara dan saudari, tidak boleh seperti itu. Sebagai pemimpin, kita harus memiliki accountability. Nah, ia juga memastikan seorang pemimpin tidak statik. Bila kamu ada seorang yang bertanggung jawab, dia akan menegur kamu kalau kamu tidak ada perubahan, kalau kamu berada dalam keadaan yang sama. Dia akan menggalakkan kamu dan memberi dorongan supaya kamu tetap maju dan maju dan maju lagi. Pemimpin yang mempunyai accountability akan terus bertumbuh karena dia terbuka. Perhatikan, dia terbuka untuk belajar dan diperbetulkan. Tetapi apa yang berlaku jika seorang pemimpin menolak accountability? Seperti yang saya katakan sebentar tadi, dia akan mulai bertindak sesuka hatinya, mengabaikan teguran, dan akhirnya dia akan menyalahgunakan kuasa. Tanpa accountability, pemimpin akan menjadi seorang yang menindas orang lain. Dia akan menyalahgunakan kuasa yang diberikan kepadanya. Kuasa itu bukan untuk pijak orang. Kuasa itu adalah untuk membimbing orang, membawa mereka dalam perubahan yang lebih bagus. Ini adalah kuasa yang diberikan Tuhan kepada para pemimpin untuk memimpin, bukan untuk menindas mereka. Dan tanpa accountability, seseorang boleh menjadi sombong dan juga bersikap manipulatif. Itulah yang terjadi kepada Raja Saul. Setelah Saul dipilih menjadi raja, dia menjadi sombong. Dia tidak mau menerima teguran daripada Samuel. Samuel berkata kepadanya dalam 1 Samuel 15 ayat 22 seperti ini. Apakah Tuhan berkenan kepada korban bakaran dan korban sembelihan sama seperti mendengarkan suara Tuhan? Sesungguhnya mendengarkan lebih baik daripada korban, memperhatikan lebih baik daripada lemak-lemak domba jantan. Di sini kita melihat bahwa Saul lebih mementingkan persembahan luar daripada ketaatan sejati. Dia menolak teguran dan cuba membenarkan kesalahannya, dan akhirnya Tuhan menolaknya sebagai raja. Ini adalah peringatan yang keras bagi setiap pemimpin, termasuk juga saya. Kita tidak boleh menjadi sombong. Kita harus memiliki seorang mentor yang berani, yang jujur, yang berniat baik untuk membawa sebuah perubahan di dalam kepimpinan kita. Seorang pemimpin tanpa accountability akan hancur. Tidak kira sehebat manapun dia bermula, dia pasti akan mengalami kebinasaan pada hujungnya. Nah, soalan yang ingin saya tanya kepada kita pada hari ini, adakah kita terbuka untuk menerima teguran ketika kita membuat keputusan yang salah, berfikir dengan cara yang salah, dan bertindak secara tidak benar? Apakah kita terbuka untuk ditegur oleh orang lain, untuk dinasihati oleh orang lain? Seorang pemimpin yang bertumbuh tidak akan takut untuk bertanggung jawab.
Accountability bukan kelemahan. Ia adalah perlindungan supaya kita tidak tersesat dalam kuasa dan kesombongan. Sebagai kesimpulannya, para pemimpin-pemimpin yang saya hormati, pertumbuhan bukanlah pilihan, tetapi ia adalah sebuah kemestian. Seorang pemimpin yang berhenti bertumbuh sebenarnya sedang menuju kepada kejatuhan. Kepimpinan itu bukan hanya soal jawatan dan memiliki ramai orang, tetapi tentang sentiasa berkembang, meningkatkan kapasiti dan memperkuatkan pengaruh dan menyesuaikan diri dengan perubahan-perubahan yang terjadi dalam dunia. Untuk kita bertumbuh, supaya kita kekal relevan, supaya kita kekal efektif, supaya kita kekal kuat, kita memerlukan pemangkin-pemangkin rohani. 3 pemangkin rohani yang wajib ada. Yang pertama, bangunkan disiplin kita. Ini adalah hal yang penting. Tanpa disiplin, kita akan lemah secara fizikal, secara spiritual, secara emosi, dan ini akan menjejaskan kepimpinan kita. Yang kedua, lihat dan perhatikanlah siapa yang berada dalam lingkungan kita. Be selective. Biarlah diri kita dikelilingi oleh orang-orang yang menajamkan kita, orang-orang yang mencabar kita menjadi lebih baik setiap hari, orang-orang yang memotivasikan kita, orang-orang yang memperlihatkan kepada kita visi yang lebih luas lagi. Tidak hanya berada dalam lingkungan yang kecil dan lingkungan yang toksik, lingkungan yang membawa pengaruh yang tidak baik. Ketiga, dan saya rasakan yang ini paling penting, kita perlukan accountability. Ini adalah pemangkin rohani yang wajib ada pada kita semua. Kita perlukan orang untuk menegur kita. Kita perlukan orang untuk memperingatkan kita. Kita perlukan orang untuk memberikan tindakan disiplin di saat kita melakukan sesuatu yang tidak benar. Saya sedar ini tidak mudah. Memiliki orang yang di atas kita tidak mudah, tetapi kita perlu belajar rendahkan diri, kerana Alkitab berkata bahwa kesombongan itu membawa kita kepada kehancuran. Kerana itu kita perlu rendah hati dan bersikap terbuka untuk menerima teguran, untuk menerima bimbingan, bahkan disiplin dari orang-orang di atas kita. Nah, mari kita tanyakan diri kita pada hari ini. Adakah kita sedang bertumbuh? Atau adakah kita berada dalam keadaan yang statik? Jika kita berada dalam keadaan yang statik, apakah masalahnya? Mungkin kita tidak memiliki 3 pemangkin rohani ini. Sebagai kata-kata akhir daripada saya memilih teks 2 Timotius bab yang kedua ayat 15. Nasihat Paulus kepada Timotius dan juga nasihat Paulus kepada kita pada hari ini. Dia berkata sebagai mentor, dia berkata, usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Efektif, berjaya, berhasil menjadi pemimpin yang luar biasa tidak terjadi secara otomatik. Ia adalah hasil daripada pertumbuhan, dan pertumbuhan memerlukan pemangkinnya, dan pemangkinnya adalah disiplin, lingkungan yang sehat, dan juga accountability. Kita perlukan ketiga-tiga ini untuk tetap bertumbuh, untuk menjadi pribadi yang luar biasa di dalam pelayanan. Usahakanlah pertumbuhan kita. Usahakanlah supaya kita menjadi lebih baik daripada diri kita sebelum ini. Pesaing yang sejati bukanlah orang lain. Pesaing yang sejati adalah diri kita. Seorang pemimpin adalah pribadi yang selalu bersaing dengan dirinya sendiri untuk menjadi lebih baik berbanding semalam. Sampai kita jumpa lagi. Tuhan Yesus memberkati. Amin.